Ngitaba yikarumye bete. I was getting worried. Did you get my text? Natangiye guhangayika so babonye ubutumwa buturakwandikiye. I did. Nabubonye. I'm really sorry. I Umbabarire. didn't mean to say those things to upset you. Nago nangamije kuvuga ari magambo kurya yakurakaza. Nago narakaye. I certainly don't want this to end. Sibyo ko nago nshaka umbano wanjye nawe urangira. It's been the best time of my life. Kuko nibyo bihe byiza nigeze ngira mu buzima. I really like you. Kandi ndagukunda cyane. A lot. Kandi cyane. A whole lot. Ndagukunda birenze uko bikeka. I know you do. Ndabizi ko nkunda. So, can I come over tonight? Warekeje nkaza kuraraho. Gosh, do you think your mommy will let you? None se mama waraza kukwemerera. Our mom have. Mama wanje. Kaburi cyo kavuga. I thought you were mad about me going to Princeton. Don't be silly. Ndazamwe ko bijye kwishuri. You go to college, Mark. Wa mwana niba ufite college genda wige nyine ntacyo. Sununze ngo nimutankunze genda nyine. But only if that's what you want. Niba ari byo ushaka ajya kwiga nyine. I fear you make all of your decisions based on what the queen decrees. Ndashaka gufata imyanzuro yawe ugendeye kuri mama wawe. I know she's intrusive. Ndabizi mama wanjye aratwinjira cyane. It's a very nice way of putting it. Nyine ujye ukunda ibyo mama ashaka. Or manipulative. Mama wawe ashaka kuba ari manipulative cyangwa ari umuntu ugukontorora cyane. That's not exactly fair. My Kuko nawe wivuga ayo magambo nagakwiye. I'm supportive. Mama wanjye nyine urumva nuko unsupportinga nta kindi. And not as domineering as you make her out to be. Usibye ko nta n'ikibi yabakora hagati aho ngaho. Downstairs. Maka hakunino. Wone ndugwamagayiza. Right now. Nonaha. Mother. Ni mama wawe. Boretse gato ndaje. Amusiga ku mashini. What? Niki? Really pretty friend Melanie's here to see you. Yewe mwana wawe nari nguzaniye mushito Melanie. Sasa mujenduru atangiye kugenda na bwa bukobwa baba burungano. Atangiye bwereke mu ngo yongera mu presenter azare ko bakora iki? Wenda bateretana mwibagize igikecuru. Hi. Bite. Azana kamera ni imuhira.